Toilet, toilet. Oh, di bawah kayaknya. Di bawah. Nah, di bawah, di bawah. Di bawah. Abang dong pake pakatan ka, Bang? Hah? Abang dong pake pakatan ka, Bang? Hah? Abang dong pake pakatan ka, Bang? Hah? Pake tuyul ka apa? Oke, geng, welcome back to my channel, Kian Pang. Oke, geng, ya, jadi di kali ini saya akan buat video prank lagi ya, geng, ya. Sesuai dengan cuplikan video awal tadi. Jadi di sini saya akan menjawab komentar lagi, geng, ya, jadi dari salah satu teman kita yang ada di bawah sini, geng, ya, ada bawah sini atau, oh, pokoknya sih, nanti antua baca sendiri ya, geng, ya. Jadi, mau tahu keseruannya seperti apa? Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, geng. Langsung saja kita masuk ke proses prank. Mantap, let's go, pam. Om, beta tanya sadiki jo, Om. Ya. Om tau pelabuhan yang kapal cepat ka di mana ka, Om, ka? Di mana? Di Pantai Losari. Iyo. Di putar pergi. Bajalang dari sini, bajalang kalo situ bisa, di blakang situ punya oto talake sa, biasa. Sa, biasa. Biasa, biasa. Di mana, Om? Di mana? Di mana? Oto talake situ, di pelabuhan kecil. Di sana apa, Om? Di pelabuhan kecil di sebelah situ. Deka Amplas, terus pi sebelah situ ada pelabuhan kecil itu, oto talake, apa ni? Iyo, kapal cepat, iya. Oh, danke. No, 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 no. Abang, beta tanya sadiki jua. Sini toilet di mana? Apa? Toilet, toilet. Oh, di bawah kayaknya. Di bawah. Nah, di bawah, di bawah. Di bawah. Di bawah. Di bawah, Abang? Iya, di lantai bawah, deh. Abang dong pake pakatan ka, Bang? Hah? Abang dong pake pakatan ka, Bang? Hah? Abang dong pake pakatan ka, Bang? Hah? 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 Abang dong pake pakatan ka, Bang? Hah? Pake tuyul ka apa? Barang, abang dong pake tuyul ka apa? Barang beta dekat abang dong. Barang beta dekat abang dong, beta kejang-kejang ini. Abang dong pake tuyul ka apa? Iya. Beta dekat abang, beta kejang-kejang ini. Abang dong pake ka, Bang, e? Abang, sori abang, beta sementara buat video prank, abang. Hah? Beta sementara record, abang. Record ka? Beta ada sementara buat video prank, abang. Maaf, Mas, ini saya nungguin temen ini mau balik. Oh, iya. Jadi abang, beta sementara rekam abang dong to, abang to. Jadi beta sementara buat konten bagitu untuk YouTube. Oh.